Wel, bore da pawb. Hugh Davies ydw i o e-sgol, a mae'n bleser gen i weld cymaint ohonoch chi'n ymuno fy ni bore yma mwyn dathlu diwrnod arbennig iawn, sef Diwrnod y Llyfr wrth gwrs. Heddiw ar y 6 o Fawrth 2025, da ni yma mwyn dathlu pwysigrwydd darllen. A dwi'n siŵr falle bod nifer ohonoch chi ar hyn o bryd yn eistedd yn eich dosbarth neu ar lawr y neuadd o bosib, wedi gwisgo fyny fel cymeriad o lyfr Harry Potter o bosib, neu Sally Mally, neu gymeriad o lyfr David Walliams, ac hynny i gyd mwyn dathlu pwysigrwydd darllen wrth gwrs. Rwan te, da ni yma heddiw fel e-sgol, ond da ni ddim ar ben yn hunain. Mae gennau gwmni yn ymuno â fi rwan yn y munud o dîm Cyngor Llyfrau Cymru. Felly, da ni wedi ffurfio partneriaeth efo tîm Cyngor Llyfrau Cymru heddiw sy'n gwneud gwaith arbennig yn hyrwyddo darllen a darllen yn y Gymraeg yn enwedig wrth gwrs. Felly, dwi'n gweld i rwan yn ymuno fo fi ar y sgrin bore da, Mally Williams. Sut ydych chi bore yma? Bore da Hew, a bore da bawb. Mae braf iawn bod yma. Gwych, a diolch yn fawr iawn am glywed y ciw ac ymuno fo fi ar yr adeg iawn, Mally. Mae hynny wastad yn ddechrau da i'r gwasanaethau yma. Dwi'n deall falle bod yna ambell ddysgwr ysgol Pant Pastynog yn Sir Ddinbych yn mynd i gael sioc falle rwan yn gweld chi ar y sgrin. Pam hynny te? Wel, mi ydw i yn athrawes yn ysgol Pant Pastynog, a mae plant yn osbarth i siŵr o fod wedi troi fyny bore yma meddwl, lle mae Mrs Williams, mae braidd yn hwyr, ydy hi wedi cysgu'n hwyr? Lle mae hi? Ond Alla i gadarnhau bod chi ddim wedi cysgu'n hwyr, Mrs Williams. Diolch yn fawr iawn i chi am ymuno fy ni bore yma mwyn cyflwyno'r wybodaeth bwysig yma am ddiwrnod y llyfr. Felly, dwi'n hapus iawn i drosglwyddo ato chi os ydych chi'n hapus i ddechrau arni. Diolch yn fawr, Hew. Wel, croeso bawb, dyn ni yma, fel ddedodd Hew, i ddathlu darllen. A dwi yn wrth y modd yn darllen. Mae pawb yn y nosbarth i yn gwybod mod i'n ffan mawr o ddarllen ac wrth y modd yn annog plant i ddarllen. Dwi'n meddwl mae darllen ydy un o'r pethau mwyaf pwysig fedrwch chi wneud. Pan ydych chi'n tyfu fyny, fyddwch chi wastad angen darllen. Mae plant sydd yn darllen yn dda, yn blant clyfar, maen nhw hefyd yn blant hapus ac yn blant llwyddiannus. Ond, dyn ni gyd yn gwybod bod darllen yn gallu bod yn anodd. Iawn, dydy darllen ddim yn hawdd i bawb, ond mae darllen yn rhywbeth efo ymarfer sydd yn gwella. A dyna cwbl sydd angen i chi wneud ydy ymarfer darllen. Rwan ta, yr neges sydd gan y Cyngor Llyfrau eleni ydy i ddarllen yn dy ffordd dy hun. A mae hynny'n golygu bod angen i ti ddarllen be wyt ti yn mwynhau i ddarllen. Rwan ta, gawn ni ofyn, pa fath o lyfrau dych chi'n hoffi ddarllen? Rwan ta, pwy sydd yn hoffi llyfrau antur neu llyfrau anturus? Dwi'n gweld gwlad y pants yn dod i fyny fan'na. Pwy sydd yn hoffi llyfrau doniol? Mae yna lawer o lyfrau doniol. Dwi'n hoffi llyfrau doniol, mae raid i fi ddeud. Tybed oes na rei yna chi'n hoffi llyfrau am anifeiliaid? Ia, da iawn. Llyfrau am hyd a lledrith efallai? Ia, dwi'n hoffi llyfrau hyd a lledrith hefyd. Falle bod yna rei yna chi yn hoffi darllen llyfrau ffeithiol yn hytrach na llyfrau stori. Mae hynny hefyd yn iawn. Mae o'n gret gael dysgu pethau newydd mewn llyfrau ffeithiol yn dydy. Beth am comics? Pwy sy'n hoffi comics? Llawer ohonoch chi'n hoffi comics. Llyfrau gyda darluniau da. Hew, pa fath o lyfrau wyt ti'n hoffi? Wel, rwan te. Mae'n siŵr mae'r llyfrau dwi'n ei ddarllen amla ydy hunangofiannau o bobl o fyd chwaraeon o bosib. Dwi'n eitha hoff o'r un. Da iawn, diolch Hew. Dwi'n gwybod bod yna lawer ohonoch chi'n hoffi chwaraeon ac yn cytuno fo ti fan'na Hew. Rwan ta,
Bwriad Diwrnod y Llyfr, wrth gwrs, ydy dathlu darllen, a dwi'n siŵr bod ni wrth yn bodda heddiw yn cael diwrnod arbennig i ddathlu darllen. Ond beth sy'n rhaid i ni gofio hefyd ydy bod angen i ni ddathlu darllen bob dydd o'r flwyddyn. Nid yn unig ar y diwrnod yma, ond bob dydd. Iawn? Felly, mae cwestiwn nesaf sydd genna i chi ydy, ble fyddwch chi'n hoffi darllen? Rwan ta, falle bod chi'n gweld mod i ar y soffa fan hyn. Dwi'n gyffyrddus, mae gennau glistogau o'n hwmpas i, mae gennau flanced tu ôl iddi, achos dyma ble dwi'n hoffi darllen. Tybed ydych chi'n hoffi darllen wedi cyrlio fyny ar y soffa? Neu tybed ydych chi yn hoffi darllen yn y car? Dim wrth yrru, wrth gwrs, yn y set gefn. Tybed ydych chi'n hoffi darllen yn eich gwely? Wan, os ydych chi'n edrych ar y poster yn fan hyn, ydych chi'n gweld y plantos yn fan hyn yn darllen mewn llefydd gwahanol? O, mae yna un yn fan'na sydd â'i gi efo fo. O, mae genna i gi o'r enw Megs. Dydy hi ddim i fod i ddod ar y soffa, deud y gwir. Ond, pan nad oes yna neb o gwmpas, dwi'n gadael i'r ci ddod ar y soffa, a da ni'n cyrlio fyny, a dwi'n mwynhau llyfr. Ond, weithiau, os ydw i wedi blino, mae genna i fy nghlwyst ffonau, a dwi'n hoffi gwrando ar lyfr llafar, audiobook. A oeddech chi'n gwybod, os ydych chi yn ymweld â'ch llyfrgell leol, bod chi'n gallu menthyg llyfrau llafar neu audiobooks am ddim heb dalu i chi gael gwrando ar y stori. Felly dydych chi ddim yn gorfod darllen i fwynhau llyfr, ydych chi'n gallu gwrando ar lyfrau hefyd. Hyw, lle fyddi di'n hoffi darllen? Wel, fel arfer, mae'n siŵr yn yr hanner awr ol yna cyn mynd i gysgu, dwi'n tueddu darllen fwyaf, ond fel ydys di wan, Mali, dwi o dro i dro yn hoffi audiobook, neu, wel, dwi'n siŵr beth yw'r enw Cymraeg ar gyfer audiobook, rhywbeth i edrych amdano fo falle fel her ar ôl heddiw. Ie, llyfr llafar neu llyfr sain fyswn i'n Llyfr sain, llyfr llafar, na fo. Dwi'n licio cyflythrenu, felly na i ddefnyddio llyfr llafar, dwi'n meddwl. Wrth fynd yn y car, dwi'n ffeindio fo'n ffordd o... Mae'n rhywbeth i gadw cwmni falle, os da chi'n mynd ar daith hir ar eich ben eich hun. Syniad da hyw. Felly, y neges da ni'n glywed felly ydy darllenad y ffordd dy hun. Read your way. Felly'r neges i ganddon ni bore yma ydy dim ots be ydych chi'n darllen, dim ots ble ydych chi'n darllen, eich dewis chi ydy o. Iawn, felly pan ydych chi'n darllen i fwynhau, dewisiwch chi sut, lle, pryd a beth ydych chi'n ei ddarllen. Felly mae hynny'n bwysig. Darllen i fwynhau, mwynhau ydych chi fod i wneud. Rwan ta, be dwi eisiau wneud nesaf ydy edrych arnoch chi a gweld pa gymeriadau ffantastig da chi wedi gwisgo fel nhw bore yma. Rwan ta, tybed oes na Sally Malis allan yma na? Chwifiwch arna i os da chi wedi gwisgo fel Sally Mali neu un o gymeriadau Sally Mali, Jack a Joke. O, helo, da chi'n edrych yn wych, da iawn chi. Tybed oes na rywun yma na wedi gwisgo fel Harry Potter? O, ie, oes ganddoch chi sbectol grwn? Oes ganddoch chi rhywbeth ar eich talcen yma'n hyn? Da iawn, oes ganddoch chi ffon hyd? Ydych chi'n Hermione hefyd, neu falle Snape? Unrhyw un o helo i bawb o Harry Potter. Reit, oes na bêl-droedwyr allan yma na? Na i ddim deud pa dîm, neu fyddai di wneud rhywun yn flin os ydw i'n sôn am y tîm anghywir. Iawn? Achos da ni gyd yn gwybod na Lerpwl di'r tîm gorau yn dydan. O, sori, na i ddim deud. Helo, pêl-droedwyr, codwch lawr na fi os da chi'n bêl-droediwr. Gwych. Oes na dywysogesau? Oes na rhywun wedi gwisgo fel tywysoges bore yma? O, bore da i'ch mawr hydy. Mae rhaid i fi roi bow i chi. Da iawn, helo i chi.
Tybed oes na gymeriadau David Walliams allan yna heddiw? O'n i'n meddwl mod i'n clywed arogl. Oes na ambell i Mr Stink allan yma na? Ac oes na gangster grannies allan yma na? Dwi'n eich gweld chi. Tybed oes na fechgyn mewn ffrog? Boys in a dress oes tybed? Falle wir. Beth am gymeriadau Roald Dahl? Oes na Matildas allan yma na? Da chi'n glyfar. Oes na Willy Wonkas allan yma na? Helo i chi. Beth am y cymeriadau eraill o lyfrau Cymraeg? Sara Mai, tybed? Ydych chi wedi bod yn glanhau pŵ eliffant bore yma ar y ffordd i'r ysgol? Felly pwy bynnag ydych chi wedi gwisgo fel bore yma? Dwi'n gobeithio bod chi wedi mwynhau gwisgo fyny a wedi mwynhau dod i nabod y cymeriad sydd yn eich llyfr chi. Falle bod na rai o'na chi yn eich gwisg ysgol. Mae hynna'n hollol iawn. Helo pawb sydd yn eich gwisg ysgol. Falle bod na rai o'na chi, fatha fi, dwi wedi gwisgo yn fy wdi bore yma, oherwydd mod i yn barod ac yn gyffyrddus i wrando ar stori ac i ddarllen. Felly falle bod na rei o'na chi wedi cael dod i'r ysgol bore yma mewn onesie, neu mewn wdi, neu yn eich pyjamas hyd yn oed. Dyna braf ynda. Neis iawn. Felly, helo i chi gyd, a cofiwch ddal ati, nid dim ond heddiw, ond unrhyw ddiwrnod, i fod â diddordeb yn eich llyfr. Rwan ta, peth nesaf dwi eisiau sôn amdano fo, ydy y tocyn llyfr ydych chi'n mynd i gael. Wan heddiw, mi gewch chi gan eich ysgol docyn llyfr bach, ydych chi'n weld o ar y sgrin yma na? A mae'r tocyn yma yn gadael i chi gael llyfr am ddim. Dych chi ddim yn gorfod talu'r un geiniog. Felly dych chi angen mynd â'ch tocyn bach. Os dych chi eisiau llyfr Cymraeg, dych chi angen mynd â'ch tocyn bach i siop lyfrau Cymraeg. Felly, siop Clwyd, siop Elfair, Awen Meirion, Palas Print. Mae yna lwyth o siopau llyfrau Cymraeg allan yna. A mi gewch chi un o'r llyfrau yma am ddim. Maen nhw yn fan hyn. Mae gen i Gwyrdd ein byd yma, llyfr am natur Cymru. A mae gen i lyfr jocs ha cnec. Felly, os ydych chi eisiau llyfr Cymraeg, mae hynny'n iawn. Ond hefyd, os ydych chi eisiau llyfr Saesneg, mae rheini ar gael mewn archfarchnadoedd. Ydych chi'n gallu mynd i unrhyw archfarchnad bron a chael llyfr Saesneg am eich tocyn bach. Felly cofiwch fynd i chwilio am hein. Rwan ta, dwi'n mynd i ddarllen joc bach i chi, allan o'r llyfr jocs yn fan hyn. Felly, os ydych chi'n hoffi jocs, os ydych chi'n hoffi hein, gewch chi fynd i chwilio am y llyfr yma. Reit, Huw, wyt ti'n barod am joc? Barod amdani. Oce. Reit, Huw, be sy'n wyrdd yn tyfu ar goeden a sydd â dannedd miniog? Wel, dwi'n cymryd mae rhyw fath o ddeilen, ond allai ddim gweld lle mae'r dannedd miniog yn ffitio fewn. Crocodeilen, Huw. Da iawn. Crocodeilen, da iawn. Crocodeilen, dyna ni. Felly, os da chi'n hoffi jocs, mae'r llyfr yma'n llawn o jocs gwael. Wan ta, dwi eisiau sôn hefyd am y llyfr yma. Mae hwn yn llyfr newydd sbon eleni am natur Cymru, gwyrdd ein byd natur anhygoel Cymru. Na i ddarllen un dudalen bach i chi fan hyn. Mae yna lawer iawn, mae hwn yn llyfr ffeithiol, a mae hwn yn cynnwys bob math o ffeithiau gwybodaeth am natur Cymru. Rwan ta, un o fy hoff anifeiliaid ydy geifr. A dwi'n mynd i ddarllen chydig bach i chi am eifr yma'n hyn. Efallai mae geifr mynydd yn wocaf Cymru ydy rheini sy'n byw ar ben y gogarth ger Llandudno. Falle bod ein chi wedi gweld nhw.
Maen nhw'n wahanol i eifr Eryri, gan mae geifr o Kashmiri yn India dyn nhw. A maen nhw wedi cael eu magu ar gyfer gwlan, achos mae gennyn nhw lan meddal iawn, iawn, iawn. A da chi'n gallu gwneud dillad ohonyn nhw. Dyma nhw'n dod i fyw ar dir yr arglwydd Mostyn yn ystod oes Victoria, ond dyma nhw'n dianc. Ac erbyn hyn, maen nhw'n byw yn wyllt ar ben y gogarth yn Llandudno. Rwan, yn 2020, amser yr pandemig, amser y lockdown, roedd y geifr wedi penderfynu dod i fewn i dref Llandudno a cerdded i lawr y strydoedd yn y dref. Oedden nhw awydd siopan Marks and Spencers, dwi'n meddwl. A mae yna lwyth o fideos doniol ar y we o geifr Llandudno yn cerdded i lawr y strydoedd ac yn mynd i fewn i gerddi pobl ac yn bitau bloda nhw. Oes gynnon ni fideo hew o'r geifr tybe? Dyma ni, wan, ar y gair Mali yn llwytho ar y sgrin, felly wnawn ni weld y gair yma yn strydoedd Llandudno. Dyma ni. Felly, ddim lle ydych chi'n arfer i gweld nhw, nac i? Dim lle ydych chi'n arfer gweld geifr, nag e? Ond ie, dwi'n meddwl falle bod nhw ar goll ac yn trio i ffeindio ffordd adre yn yr shot yna o bosib yn dydyn. Ond Yn na fo. union. O, dyna nhw'n bita llwyni bobl. Dan de, pwy sydd ddim yn hoffi fideo gafr yn da? Ond ty beth sy'n ar y sgrin nesaf te? Dwi'm yn gwybod os y bosib. Dwi jyst eisiau dangos hwn i chi'n sydyn. O ie, wrth gwrs, fedrwn ni Dyna ni, mae gennym ni grefft yma'n hyn. Os da chi yn hoffi crefftau, mae bosib i chi wneud mwgwd gafr. Mae yna link i chi ddilyn yma'n hyn, a dwi wedi wneud mwgwd lliwgar iawn allan o'r cyfarwyddiadau yma. Felly, os da chi awydd wneud, mae croeso i chi fynd ati i wneud hynny. Rwan ta, mae gen i lyfr arall cyffroes i gyflwyno i chi bore yma. Dyma fo, Max Siôn. Wel, mae hwn yn lyfr newydd sbon, newydd o allan, a'r awdur ydy Mari Lyfgrim. Dwi'n siŵr bod llawer o'n chi'n nabod Mari Lyfgrim. Mae hi'n cyflwyno'r Steddfod, mae hi'n cyflwyno ffermio. Mae hi wedi sgwennu llyfr am fachgen 10 oed o'r enw Max Siôn. Rwan, dwi'n gwybod bod yna blant allan y fanna sydd yn hoffi dyddiadur dripsyn, Wimpy Kid. Dwi'n gwybod bod yna blant allan y fanna sy'n hoffi Tom Clwyd neu Tom Gates. A dwi'n gwybod bod yna rei yn chi'n hoffi Dog Diaries. Wel, fydd pawb sy'n hoffi hynna wrth i boddau gyda Max Siôn. Mae Max Siôn yn well na hyn i gyd, oherwydd mae Max Siôn yn siarad Cymraeg a mae'n dod o Gymru. Felly, bore yma, dwi'n gobeithio mod i'n gallu'ch cyflwyno chi chydig bach i Max Siôn. Dyma fo, mae o'n 10 oed ag 17 wythnos a 3 diwrnod. I hoff fwyd o ydy burger a caws a sos coch. I hoff beth o ydy sos coch. I hoff liw o di coch. I hoff ddiod o di sos coch. Nage, dim sos coch. I hoff air o ydy sos coch. Iawn? A mae o'n debyg iawn i lawer ohonoch chi. Achos be mae o'n hoffi wneud ydy chwarae Roblox, gwylio YouTube, gwylltio i chwiorydd Annie ag Annabel, deud jokes am pŵ fel arfer. Ie, dwi'n nabod chi, dwi'n gwybod bod rei na chi ddi fath. Felly, mae Max Siôn yn gymeriad doniol iawn, iawn, iawn. A gobeithio, os oes o amser, falle allan ni gael dipyn bach mwy o hanes Max Siôn. Fedra ni weld i deulu o, dwi'n meddwl, yn gallan hew. Mae yna sleid yma'n hyn sydd yn dangos, o dyma fo i deulu o. Mae ganddo fo chwaer fach a chwaer fawr. Drian o'n nhw, da. 2 chwaer, meddyliwch. Mae famo o'r enw Emma. Dydy famo ddim yn gallu siarad Cymraeg. Mae famo'n siarad Saesneg, ond mae dad o'n siarad Cymraeg. Felly mae Max Siôn weithiau yn siarad chydig bach o Wenglish. Ond mae hynny yn ei wneud o'n ddoniol iawn, iawn, iawn. Rwan ta, oedden ni'n meddwl falle sy'n ni'n darllen chydig bach o hwn yn doedd hew. Faint o amser sy'n ydwch? O, mae gennym ni funud neu 2 fach falle?
Oes, gawn ni glywed tudalen fach o lyfr Max Sean. Mae o'n ddyddiadur a mae o'n sôn am yr ysgol, be mae o'n neud yn yr ysgol, a mae o'n sôn am Steddfod yr Urdd. Ond dwi'n gwybod bod yna rei yn chi newydd ddechrau ymarfer ar gyfer Steddfod yr Urdd yn do. Dyma beth sydd gan Max Sean i ddeud am Steddfod yr Urdd. Dydd Mawrth. Mae ysgol ni yn obsessed efo Steddfod yr Urdd. Dwi ddim rili eisiau cystadlu, ond mae Miss Hughes yn deud bod rhaid i fi lefaru ar ben fy hun. Ond in other news, yn y dawnsio Gwerin, mae yna ddarn o'r dawns lle dwi'n gafael llaw efo Lisa. Mae o'n hoffi Lisa. Yn anffodus, dydy hi ddim yn partner fi, ond dwi'n dal yn cael dawnsio efo hi am 3 eiliad yn y canol. Mae hyn yn gwneud i ti mewn bol fi deimlo'n gynnes a neis. Mae'r llefaru mor stupid. Cerdd am ryw aderyn yn hedfan dros Gymru. Faswn i newid o i fod am roced. Be am hyn, Mr Urdd? Wedyn mae Max Sean wedi sgwennu cerdd am roced fysa fo'n hoffi lefaru. Dach chi'n barod am hon? Y roced. Hedfan dros bob man. Wham bam mam. Zoom, boom, whoosh. Bang. Roced wedi crasio. O na, pawb wedi marw. Bwhw. Y diwedd. Wel, se hon yn gallu ennill y gader, dwi'n siŵr, Mali. Ti'n meddwl sa hon yn cael cynta'n Steddfod yr Urdd, Huw? Pam lai, pam lai. Diolch yn amhosib na di, so waith i Max drio ddim yn fysa. Yn union. Felly dwi'n siŵr fyddwch chi wrth eich bodd efo hwn. Na fo, diolch yn fawr iawn, Mali. Nw'n ni symud ymlaen i'r sgrin nesaf rwan, te. Mwyn gweld ambell her ar eich cyfer chi yn eich ysgolion bore yma. A cofiwch, da ni yn bwriadu cynnal gwasanaeth eto wythnos i heddiw am chwarter wedi 9 ar y 10 o Fawrth mwyn dathlu eich llwyddiannau a'ch dysgu chi. A mae yna her fan hyn, Mali, fysa chi'n hoffi egluro mwy amdani, be ydy'r her? Wel, yr her fysa ni'n hoffi weld ydy rhannu lluniau, fysa ni'n hoffi gweld llun ohonych chi yn darllen yn eich ffordd eich hun. Ond dwi wedi deud mod i'n hoffi darllen yn fy wdi, ar y soffa, efo'r ci. Sut ydych chi'n hoffi darllen? Fyswn ni wrth y modd yn gweld lluniau ohonych chi, felly rhannwch eich lluniau o sut ydych chi'n hoffi darllen yn yr ysgol, neu os ydych chi'n cael caniatâd yn gwneud hynny adre. So felly dyna di'n her i Huw. Ac os fedrwch chi dagio e-sgol ar cyngor llyfrau mewn unrhyw posts ar y cyfryngau cymdeithasol, so ni'n gwerthfawrogi hynny'n fawr iawn mwyn medru rhannu eich lluniau chi yn y gwasanaeth wythnos i heddiw. Ond fel gwelwch chi hefyd fan'na ar y dudalen ar y dde, mae yna llon tudalen o adnoddau, ac os ewch chi'r cod QR ar ddolen ucha yna, mae yna lwyth o syniadau ar gyfer sut i ddathlu a dysgu mwy am lyfrau ar wefan y cyngor llyfrau, neu yr her ychwanegol na nes Mali gyfeirio ati, y creu'r mwgwd gafr, mae hon o fannu hefyd ar waelod y dudalen ar y dde, neu fedrwch chi fynd i ail chwarae'r cwis, da ni ar fin chwarae rwan, felly fydd y cwis ar gael unwaith eto wedi'r sesiwn yma bore yma. Ond rwan te, da ni yn mynd i fynd at y cwis Cahoots, felly dwi'n gobeithio bod eich dyfeisiau clyfar chi'n barod i fynd, a dwi'n meddwl, Mali, bod chi'n mynd i ymuno hefyd yndych, mwyn i ni gael gweld os di'r ysgolion yn medru curo'r arbenigraig fel petai? Dwi'n gwybod i hyn yn syniad da. Dwi'n gobeithio na i ddim wneud ffwl o'n hun yma'n hyn o'n. Felly dwi yn mynd i agor hwn ar fy ffôn a cael ymuno efo chi. Na fo, felly mae yna 2 funud bach wedi ymddangos ar y sgrin fan'na ar yng nghornel ucha'r dudalen, fel y gwelwch chi, ffwrdd â ni tas Iwan, please, a gewch chi sganio'r cod QR mwyn cymryd rhan, neu defnyddio'r pin wrth fynd i www.cahoot.it neu it a defnyddio'r cod 447767. Ac mae'r ffug enwau dwl yn dechrau ymddangos yn barod efo 13 ohonoch chi wedi ymuno hyd yma. Os ydych chi'n llwyddo neu wneud yn dda iawn yn ystod y cwis, cofiwch rannu pwy ydych chi, fel petai, os ydych chi'n cyrraedd y 3 neu'r 5 ucha, fydden ni wrth yn boddau yn clywed gennych chi yn y chat, neu eto os ydych chi eisiau creu
post ar y cyfryngau cymdeithasol, cofiwch yn tagio ni e-sgol neu'r cyngor llyfrau mwyn dangos bod chi wedi bod yn cymryd rhan yn y gwasanaeth bore yma. Ydych chi wedi ymuno, Mali? Do, dwi wedi ymuno. Ydw i Do. fod i rannu fy ffigen o dwch? Fysa fo'n eitha neis mwyn cadw llygad amdano chi falle. Reit, prawd dir ydw i. Prawd dir, reit, oce. Fyddai'n cadw llygad am y prawd dir ac yn gobeithio bod chi'n cyrraedd y podiwm fel petai ar diwedd y cwis te, Mali. A tasg pawb sydd adre ydy gwneud ei gorau mwyn cadw Mali allan o'r 5 uchaf yna. Iawn, gawn ni weld pwy sy'n llwyddo. Y gynulleidfa neu'r arbenigraig. Tra bod ni'n aros am y 30,000 dolar yma i ddod i ben, Mali, beth sy'n mlaen wedyn te ar gyfer gweddill y diwrnod? Wel, fyddai'n dod yn ôl i'r ysgol cyn bo hir, a mi fyddai yn edrych ar wisgoedd pawb. Fel arfer, dwi'n gwisgo fyny fel dripsyn o dyddiadur dripsyn. Felly mae'n debyg fyddai newid i hynny mwyn cyrraedd yr ysgol. A mae gennym ni dipyn o weithgareddau. Mae gennym ni chydig bach o grefft i wneud efo'r plant. Da ni'n mynd i wneud nodwr llyfr. Ie, rwan maen nhw'n gwybod hyn. Na fo. Wel, dyna ni, rhywbeth i edrych ymlaen at fo'n ysgol pant pasdynog prawn yma. Felly, dyna ni, dwi'n meddwl bod ni'n barod i fynd. Os wneud ti wan clicio start, cofiwch, os ydych chi ddim yn cyrraedd mewn pryd, fedrwch chi ymuno fo'r cwiz tra bod o'n rhedeg, fydd y cod ar y sgrin. Felly, cwestiwn rhif 1. Yn mynd i ymddangos rwan. 6 cwestiwn i gyd. Pryd mae Diwrnod y Llyfr 2025? Y 6ed o Fawrth, y cyntaf o Fai, y 5ed o Orffennaf neu'r 5ed ar 20 o Ragfyr. Ac os ydych chi'n mynd siŵr, tseciwch gwaelod y sgrin ar yr ochr dde, mae'r dyddiad fel arfer yn fanna. Ond ie, heddiw ydi o, wrth gwrs, y 6ed o Fawrth, da iawn i 243 ohonoch chi'n ateb y cwestiwn yna'n gywir. Nw'n ni symud ymlaen. Ydy'r prawd dir yn y 5 uchaf yma ar hyn o bryd? Dwi'n mynd gweld chi, Mali. Ffwrdd â ni at gwestiwn rhif 2. Beth ydy thema Diwrnod y Llyfr 2025? Darllena yn y car, darllena yn yr ardd, darllena dy ffordd dy hun, neu darllen ar y soffa? Ydewch chi ni weld. Ie, 178 wedi deall, mae darllen a dy ffordd dy hun ydy'r ateb cywir. Falle bod y llun na chydig bach yn gamarweiniol i ddweud y gwir, achos oedd o'n edrych fel bod y plant yn darllen ar y soffa yn doedden. Ond da iawn i 178 ohonoch chi oedd wedi gweld trwy hynna. Nw'n ni symud ymlaen. Dim prawd dir yn dal, dwi ofn, Mali, ond nw'n ni symud ymlaen at gwestiwn rhif 3. Faint ydy gwerth tocyn Diwrnod y Llyfr? Falle bod chi wedi gweld gwerth ar y llun. 50 ceiniog, pint, 50, neu 2 bint. Tybed pa un di'r ateb cywir? Da iawn, 232 yn dweud mae pint oedd yr ateb cywir, da iawn chi. Mewn gwirionedd mae werth lot mwy na hynny, dydy, achos da chi'n cael llyfr am ddefnyddio'r tocyn. Felly, gwych, da iawn chi am weld mae pint oedd yr ateb cywir. Ond o'n i symud ymlaen at gwestiwn rhif 4. A mae'r cwestiwn yma yn ymwneud â Max Sean. Faint oed ydy Max Sean? Ydy o'n 9 oed? 9 oed, 17 wythnos a 3 diwrnod? 10 oed? Neu 10 oed, 17 wythnos a 3 diwrnod? Oedd o'n eitha penodol am ei oedran, os dwi'n cofio'n iawn. Gadewch chi ni weld. Mi oedd o yn 10 oed, felly di'r ateb yna ddim yn anghywir. Mae'n siŵr i'r 184 ohonoch chi sydd wedi mynd am yr ateb yna. Ond oedd o'n benodol iawn yn doedd yn deud bod o'n 10 oed, 17 wythnos a 3 diwrnod. Felly diolch yn fawr iawn, o'n i symud ymlaen. Mae'r prawd dir wedi ymddangos yn y 5ed safle. Be sy'n ymddangos mwy nag unwaith yn ffeil o ffeithiau Mac Sean? Sos brown, sos coch, hufen salad neu salad cream, neu mayonnaise.
Oedd o'n dipyn o fan o un o'r rhain, os dwi'n cofio yn iawn. Ie, sos coch oedd hynna chydig bach o dric hefyd yn doedd yn rhoi o'n y bocs glas, ond dyna ni, sos coch oedd yr ateb cywir, da iawn i 235 ohonoch chi, byddwn ni symud ymlaen eto. O, mae'r prawd dir yn cadw ei lle yn y 5 safle. Pwy ydy awdures llyfr scrap Mac Siôn? A hwn di'r cwestiwn ola. Ai Angharad Thomas, Bethan Gwanas, J.K. Rowling neu Mary Love Green ydy'r ateb cywir. A da iawn i 219 ohonoch chi wedi ateb yn gywir, mae Mary Love Green ydy'r awdures. Felly, nhw'n ni symud ymlaen a gweld y canlyniadau. Yn y trydydd safle, mae'r Rapid Goose yn ail, Agile Camel, ac yn gynta, Smooth Koala, daw, nath chi enw. A dyna ni, a mae'r 5 safle prawd i'r dal yna a Captain Hawk wedi dod yn bedwerydd. Da iawn, Mali. 5 yn eitha da pan da chi'n chwarae yn erbyn dros 200 o gystadleuwyr, chwarae teg i chi. Wel, mae yna fysedd fel mes allan o'n dwi'n meddwl. Ond llongyfarchiadau i bawb sydd wedi cyrraedd y 5 ucha, rhowch wybod os mae chi ydi rhai ohonyn nhw. Cyn i ni gloi'r gwasanaeth, cwpl o hysbysiadau i chi, sef, mae gennym ni brosiect ar y gweill yn buan iawn gyda Senedd Cymru o'r enw'r e-tholiad, rhywbeth i chi athrawon falle gadw llygad ar ei gyfro, fyddwn ni'n cychwyn hysbysebu hwnna wythnos nesaf, efo'r prosiect yn cymryd lle dros 4 wythnos yn ystod yr hanner tymor byr na sydd ar y ffordd rwan yn ystod mis Mai. A fori, da ni'n cychwyn y cwis amser air gyda'r Llyfrgell Genedlaethol yn Aberystwyth. Ar y 7fed a'r 11 ar 20 o Fawrth, fyddwn ni'n cael sesiynau am 1:15 yn y gyfrwng Gymraeg, neu yn Saesneg ar y 4:10 a'r 8:20 ar 20, mwyn dysgu am straeon Cymraeg a hanes Cymru, a fyddwn ni'n cynnal cwis arbennig ar ddiwedd y sesiwn, lle fydd yna wobr arbennig, fydd y person sydd yn dod yn gyntaf, neu'r grŵp sy'n dod yn gyntaf, yn ennill costau bws mwyn cael trip i'r Llyfrgell Genedlaethol yng Nghymru. Felly, os ydych chi heb gofrestru, mae'r ddolen rwan yn y chat os ydych chi am wneud hynny. Ond, da ni'n mynd i gloi rwan drwy'ch atgoffa chi am yr heriau yma. Fyddwch chi'n derbyn y dudalen yma ar ffurf PDF drwy'ch e-byst os ydych chi wedi cymryd rhan bore yma athrawon, cadwch llygad amdano fo. A os di o ddim yn cyrraedd eich mewnflwch chi, gyrwch neges ato ni a fydrwn ni yrrio ato chi. Ond cwbl sydd gen i ar ôl i wneud ydy wneud diolch yn fawr iawn i chi gyd am fynychu bore yma, a diolch arbennig iawn i Mali Williams o'r Cyngor Llyfrau ac wrth gwrs yn bwysicach oll athrawes Ysgol Pant Pastynog am ymuno gyda ni bore yma. Hwyl am y tro. Diolch yn fawr. Tara pawb, tara.